Akan leuwoe Aceh lam dua uroe nyoe, dan akan tameusaho di Sigli, di Pidie. Seumoga mandum peuwakilan jeuet meurapat meusapat di Pidie. Seuteulah tanggai 17 Agustus nyoe, mungkin akan taduek rapat di Pidie, tapi gohlom tateuntukan tanggai. Peureulée lôn peugah, nyan 17 Agustus, teuntée beundera mirah putéh nyang ka dikibarkan man seuluruh pelosok. Seumeuntara bak 15 Agustus, nyan sapeue beundera hana beukibar di sinan nyang na mirah putéh. Jadi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn ban sigom donya. Pat mantong droeneuh tinggai, nyang tinggai di nanggroe, di peurantauan, di luwa nanggroe, sabe-sabe lôn kirém saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, kareuna bansa lôn bansa nyang mulia. Nyoe di lôn uroe nyoe lagée janji, tieb uroe akan lôn siarkan secara langsung menjelang 15 Agustus, uroe musibah bansa Aceh nyang paleng rayeuk lagoe na, meuleubèhi daripada musibah tsunami. Nyan sabe-sabe lôn umpamakan lagée nyan. Kareuna dalam musibah MoU Helsinki nyoe telah memporak-porandakan kesatuan dan persatuan bansa Aceh yang luar biasa fakliak, dan kemudian telah menghancurkan perasaan, jiwa raga, ideologi Aceh Merdeka bansa Aceh. Karena di dalam MoU Helsinki nyan, bansa Aceh, perjuangan Aceh nyang keureubeuen bansa meuploh ribée untuk tatuntut merdeka, untuk tapeusah droe daripada NKRI, maka uroe nyoe nyata-nyata bansa Aceh barô geuteupeue seuteulah 17 thon nyoe bahwa MoU Helsinki nyoe ka meunyeurah, nyang dipeunyerahkan oleh Peuti Malik sebagai ketua delegasi dan rakan-rakan ditipée wali almarhum Teungku Hasan di Tiro. Nyan kheueh musibah nyang paleng rayeuk lagoe na. Kemudian, dimiyueb Panglima Muzakir Manaf sebagai Panglima GAM nyang musti jih jipeutheun ideologi Aceh Merdeka sampai maté, lagée almarhum Teungku Abdullah Syafi'i, Beuluwah Keubu, lagée Ishak Daud, almarhum Panglima Ishak Daud, Ahmad Kandang, Ayah Muni, Abu Arafah, dan terakhir Saiful Cagée di Bireuen. Mandum arwah daripada panglima-panglima nyang berideologi Aceh Merdeka nyang ka geupeuleumah syahid droe di dalam memperjuangkan perjuangan nyang suci nyoe, nyang mulia nyoe, ternyata dikhianati oleh Peuti Malik dan rakan-rakan, dan oleh Muzakir Manaf sebagai Panglima Tibang. Maka menjelang 15 thon nyoe kon saboh peurayaan, tapi tareunungkan keupahitan, keureunyaman jiwa raga geutanyoe, kareuna uroe nyoe hana transparan terhadap persoalan Aceh uroe nyoe. Maka takalon bak 18 thon nyoe, menjelang 18 thon MoU Helsinki, nyang takalon bendera merah putih meusipreuk man seluruh Aceh. Sementara bendera bintang buleuen nyang musti jih tanggai 15 Agustus nyoe wajéb tapeuék, tapi nyan hana diék disebabkan perdamaian nyang di Helsinki nyan meunyeurah. Nyan sabe-sabe lôn peugah. Kareuna hana mungkin saboh neugara na dua lambang neugara, yaitu atau beundera, nyan hana. Meunan cit lam saboh neugara hana dua huköm, nyan sabe lôn peugah. Jadi dasar nyan kheueh pakon lôn ulang-ulang, seumoga bansa Aceh beuneupham, bék sampai keuneuk tipée bansa Aceh seupanjang masa. Nyoe bak 15 Agustus nyoe, seumusti jih lagée dijanjikan sabe-sabe, bintang buleuen akan diék di Aceh. Teunyata nyan hana. Nyang na merah putih. Malah di Gunong Halimun dikibarkan beundera raksasa sebagai simbol NKRI di Aceh, sebagai simbol bahwa perjuangan Aceh mereka akan menyerah di dalam NKRI. Nyan nyata. Nyan nyata, kon haba lôn peuna-peuna. Nyoe jeuet neurasakan di droeneuh di Aceh dan pat mantong droeneuh tinggai, jeuet neukalon ureuëng bak media. Siminét leumah mandum. Jadi dasar nyan, nyoe lôn di Jakarta, lôn lakée meuáh, lôn siarkan nyoe di warong kopi Aceh di Pasar Minggu. Jadi dasar nyoe kheueh lôn pat mantong lôn duek, pat mantong lôn dong. Sabe hati pikeran lôn mandum teuhadab bansa lôn nyang uroe nyoe ka tahe gantoe di Aceh, ka jeuet keu peunonton uroe nyoe, tanonton para mafia padub droe nyoe nyang tasayangkan. Maka di dalam menjelang 18 thon MoU DCRR, lôn ateueh nama Presiden GAM Independen atau Presiden DCRR menyatakan sikap bahwa bansa Aceh uroe nyoe tulak mandum MoU Helsinki dan turunan-turunan jih. Toh turunan-turunan di partai piléh-piléh gubunur secara langsung, tulak mandum. Nyan hana lé bagi bansa Aceh. Nyoe keuh 2024 bagi bansa Aceh, uroe nyoe keumbali bak peujuangan nyang awai, yaitu beurdasarkan amanah Teungku Hasan di Tiro. Maka oleh sabab nyan, geutanyoe wajéb talakée keupastian, wajéb geutanyoe lakée peurtanggongjawaban bak Peuté Simalik dan rakan-rakan teuntang ideologi Aceh Merdeka nyang ka disak di dalam NKRI. Nyoe haba lôn sabe-sabe dan nyoe jeuet keu haba droe-droe nyoe nyang meuwakili ulôn droe. Nyoe haba lôn, haba bansa, meuwakili pada bansa. Maka saleuem peumulia lôn ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe, baik nyan Yusra Habib, Gurée Rahman, Musana Tiro, Insinyur Asnawi, Teungku Arif Fadilah dan rakan-rakan. Sabe sari lôn kirém saleuem keu droe meusaboh. Bék lé na meupeutheun ego sektoral, bék lé peutheun krat bahwa uroe nyoe bansa Aceh harus meusaboh di dalam DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat, dan geutanyoe akan tageurakkan keukuatan rakyat untuk talakée peurtanggongjawaban teuhadab peusoalan Aceh, dan geutanyoe tageurakkan revolusi rakyat untuk menentukan sikap bansa Aceh seuteulah gagal MoU Helsinki 18 thon nyoe. Nyang lagée nyan syedara-syedara lôn, nyoe lôn lakée meuáh, mungken hana treb lôn peugah haba, di karena nyoe di warong kopi, di warong kopi Pasar Minggu, tapi di lôn hana khawatir pat mantong akan lôn siarkan. Karena nyang tapeugah nyoe hana meulanggar huköm dan huköm peue mantong. Karena geutanyoe hana tameu'en keukerasan, hana takeudepankan peusenjataan, tapi nyoe ka takeudepankan pikeran dan akai geutanyoe, bék sampai bansa Aceh keureubeuen lom sia-sia. Nyang ka keureubeuen hana soe tanggung jaweueb. Uroe nyoe keuneuk peukeureubeuen lom bansa, nyoe nyang bék sagai-sagai. Karena dalam people of the power nyoe, dalam keukuatan rakyat nyoe, hana tacok ruweueng untuk keureubeuen bansa teuh, tapi tacok ruweueng untuk tanentukan sikap sebagai bansa nyang merdeka, sebagai bansa nyang berdaulat, sebagai bansa nyang bermarwah bermartabat. Nyang keu lagée nyan syedara-syedara lôn, kru seumangat keu droeneuh nyang ka aktif sabe, meutamong lam siaran langsung. Neuseupeue bahasa-bahasa nyoe bahwa keu 18 thon MoU Helsinki geutanyoe hana lé tajak preh-preh, hana lé tajak deungoe him-him peureute-peureute awaknyan jipeungeut bansa. Ka toe deungon pilkada, ka toe deungon pileg, maka dipeugah lé akan diperjuangkan bendera. Nyan bék lé neudeungoe syedara-syedara lôn. Maka persoalan Aceh nyang carôt marôt nyoe taseurahkan keupada bansa, tacok keudroe teuh, taseuleusoikan keudroe teuh, hana lé tajak seurahkan bak organisasi-organisasi nyang han jitem kompak, han jitem meusaboh, han jitem meujroh-jroh deumi peujuangan bansa seunambong pada Teungku Hasan di Tiro. Lagée nyan mantong syedara-syedara lôn, seumoga di dalam siaran langsung nyang singkat nyoe beujeuet keu peulajaran geutanyoe, beujeuet keu acuan bagi geutanyoe bahwa bansa Aceh uroe nyoe harus bangkit, harus cok alih peusoalan Aceh uroe nyoe. Meunan kheueh syedara-syedara lôn mandum manusia gob donya, baik lintas barat, lintas timur, lintas teungoh. Mari geutanyoe tameusaboh droe teuh, tapeukuat droe teuh dalam barisan rakyat, yaitu DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyan kheueh rumoh rakyat, nyan kheueh rumoh bansa nyang wajéb geutanyoe kumpôi dan wajéb tanyoe tameusaboh droe, wajéb tameusapat droe, wajéb tacok sikap droe sibagai bansa Aceh nyang meurdehka, nyang beudaulat di ateueh bumoe droe, di ateueh tanoh droe, di ateueh tapeuseulamat tanoh ie droe teuh dan tapeuseulamat bansa dan agama, tapeuselamatkan syariah Islam di Aceh. Lagée nyan syedara-syedara lôn, kru seumangat keu droeneuh mandum, bansa lôn bansigom Aceh, sigohlom lôn trok nyoe, lôn kirém saleuem keu droeneuh Elisman Norris bin Ismail. Sahabat lôn, syedara lôn, uroe nyoe lôn berbicara ateueh people power. Uroe nyoe harôh talakée saboh keujelasan baik nyan bak PJ, bak gubunur, jabatan gubunur sementara nyan, bak mantan jenderal, mantan Pangdam. Maka semoga di dalam jabatan gobnyan sebagai pemimpin Aceh untuk mengganti gubunur definitif, maka bansa Aceh harus talakée saboh ketegasan dan kejelasan bak PJ terhadap kedudukan Aceh di mata RI, di mata bansa, di mata internasional. Nyoe wajéb tasampaikan dengan kekuatan rakyat, dengan aksi damai, tanpa aksi kekerasan, tanpa aksi anarkis. Nyan lagée nyan nyang peureulée lôn sampaikan keu droeneuh mandum. Kru seumangat, Ferdinand, Zahrul Aceh, Khairil Akhil, Humaira Roza, Nafsiah, Banmandum partai-partai nyan ka lheueh didaftar, nyan tanda, nyan bukti Teungku Nafsah bahwa di Aceh nyoe ka NKRI. Jadi nyoe ka dalam huköm NKRI. Jadi bék dijak peungeut oleh partai-partai, baik NPA dan lain-lain, bahwa banmandum peukong NKRI di Aceh. Hana partai nyan untuk memperjuangkan merdeka, nyan hana. Nyang na partai nyan memperjuangkan jabatan, merebut-rebut jabatan, mencari ruang untuk na jabatan. Nyan kheueh nyang geukheun partai politik, baik nasional maupun lokal. Hana untuk lagée amanah wali berjuang untuk mengembalikan hak kedaulatan Aceh sebagai Aceh yang berdaulat dan nyan hana di partai. Maka dasar nyan kheueh geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe tameusaboh droe, tapeukuat droe, tameurapat droe, bék na dikaru-karu sesama bansa Aceh untuk tagerakkan kembali persoalan Aceh nyoe lagée amanah wali almarhum Teungku Hasan di Tiro. Droe Teungku Raja Indra, Teungku Ambia Pidie, Panglima di Pidie, dan geutanyoe akan tafokus aksi People of the Power di Pidie. Seumoga banmandum bansa Aceh, lintas barat, lintas timu, meusaho droe ilée sibagai perwakilan untuk tamupakat peue nyang harôh tagerakkan di sigohlom thon 2024 nyoe beuka ék tagerakkan keukuatan rakyat, tagom droe teuh di Aceh, man seluruh Aceh, dan talakée dukungan bak ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe, baik nyan Yusra Habib, Boroy Rahman, Musana Tiro, Insinyur Asnawi, Yusda, para suaka politik, dan dari ASRF nyang ka geubri dukungan maksimal keu geutanyoe, walaupun hana secara resmi, tetapi secara anggota-anggota dan secara kerjasama, bahwa People Power nyoe adalah gerakan non-violent, bukan gerakan kekerasan, tapi gerakan damai, tapi menuntut hak droe teuh sebagai bangsa yang merdeka. Jadi hana peureulée tapeukorban lé bangsa, hana peureulée lé tajak muprang, hana peureulée lé geutanyoe tajak teruskan prang panyang nyang le that korban bangsa. Nyoe keuh peureulée lôn sampaikan, nyoe bak warong kupi, bak warong kupi Aceh. Ha. Oke. Lôn kebetulan posisi di Jakarta uroe nyoe, dan insya Allah lôn di sinan nyang na merah putih. Jadi makna jih Aceh di MoU Helsinki, NKRI harga mati. Berarti MoU Helsinki nyoe adalah penipuan, pembohongan bangsa Aceh yang dilakukan oleh para petinggi-petinggi GAM yang ka khianati pada perjuangan. Jadi nyoe harôh neupaham, harôh neupaham perbedaan bahwa bangsa Aceh uroe nyoe Bék sampai keunong tipée sepanjang masa. Jadi, mari bangkit bansa lôn. Tapeuseulamat tanoh ié teuh, tapeuseulamat bansa teuh, tapeuseulamat agama teuh, bahwa nyoe perjuangan adalah perjuangan mulia, perjuangan suci, tapeuseulamat akidah, tapeuseulamat hukum syariah di Aceh. Nyoe nyang peureulée syedara-syedara teupeue, nyoe kana di dalam warong kopi, pat nyang kureueng lôn sampaikan, lôn lakée meuáh, disebabkan ramé that ureuëng nyang menjadi perhatian keu nyang lôn sampaikan nyoe, tapi bagi lôn hana masalah. Pat mantong lôn tinggai, pat mantong lôn duek, pat mantong lôn dong, teutap geutanyoe harus tapike solusi untuk Aceh ukeue kiban cara nyang gét. Maka sigoe treuk, sigohlom lôn tôb siaran langsung nyoe, lôn kirém saleuem lôn keu droeneuh, lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, dan lôn kirém saleuem peumulia lôn keu droeneuh, ureuëng nyang tinggai di luwa nanggroe, di Eropa, di Australia, teumpat lôn tinggai awai, syedara-syedara lôn nyang na di Australia. Di makna jih, Aceh di MoU Helsinki, NKRI harga mati. Berarti MoU Helsinki nyoe adalah penipuan, pembohongan bangsa Aceh yang dilakukan oleh para petinggi-petinggi GAM yang ka khianati pada perjuangan. Jadi nyoe harus neupaham, harus neupaham perbedaan bahwa bangsa Aceh uroe nyoe bék sampai keunong tipée sepanjang masa. Jadi mari bangkit bansa lôn, tapeuseulamat tanoh ié teuh, tapeuseulamat bansa teuh, tapeuseulamat agama teuh, bahwa nyoe perjuangan adalah perjuangan mulia, perjuangan suci, tapeuseulamat akidah, tapeuseulamat hukum syariah di Aceh. Nyoe nyang peureulée syedara-syedara teupeue, nyoe kana di dalam warong kopi, pat nyang kureueng lôn sampaikan, lôn lakée meuáh, disebabkan ramé that ureuëng nyang menjadi perhatian keu nyang lôn sampaikan nyoe, tapi bagi lôn hana masalah. Pat mantong lôn tinggai, pat mantong lôn duek, pat mantong lôn dong, teutap geutanyoe harus tapike solusi untuk Aceh ukeue kiban cara nyang gét. Maka sigoe treuk, sigohlom lôn tôb siaran langsung nyoe, lôn kirém saleuem lôn keu droeneuh, lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, dan lôn kirém saleuem peumulia lôn keu droeneuh, ureuëng nyang tinggai di luwa nanggroe, di Eropa, di Australia, teumpat lôn tinggai awai, syedara-syedara lôn nyang na di Australia, mari geutanyoe tabi support dan dukungan terhadap People of the Power yang harus tagerakkan di Aceh untuk talakée saboh keupastian teuntang keududukan Aceh di mata dunia, di mata nasional Indonesia, dan di mata bansa Aceh secara menyeluruh. Dan meunan cit saleuem peumulia lôn ureuëng-ureuëng nyang di Denmark, Sweden, nyang uroe nyoe ASF teungoh bergerak keu Helsinki untuk meutegaskan teuntang MoU Helsinki, bahwa bak tanggai 15 Agustus, bahwa MoU Helsinki ka dikuburkan di Denmark. Maka ureuëng-ureuëng ASF Eropa nyang teungoh dalam perjalanan menuju Helsinki untuk menyatakan sikap yang tegas terhadap persoalan Aceh di miyueb Helsinki bahwa gagal dan hana lagée harapan, hana lagée cita-cita, hana lagée tujuan. Jadi, arti jih uroe nyoe, MoU Helsinki adalah saboh surat menyerah perjuangan Aceh di dalam NKRI. Lagée nyan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.